Apabila dua orang muslim bertemu dengan pedang keduanya, maka yang membunuh dan yang dibunuh berada di neraka kedua-duanya. Nang dibunuh masuk neraka, nang membunuh pun masuk neraka jua. Ditanyakan, "Wahai Rasulullah, ini yang membunuh masuk neraka, kan wajar aja membunuh. Wajar membunuh masuk neraka. Maka bagaimana keadaan orang yang dibunuh masuk neraka? Kenapa nang dibunuh masuk neraka jua?" Beliau bersabda, "Karena ia berkehendak membunuh temannya." Tapi tadahulu orang. Nah, jadi nang saikung itu masuk neraka karena amal perbuatannya, nang saikung masuk neraka karena niatnya. Karena niatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannif al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Wa qad warada fi akhbarin katsirah, man hamma bi hasanatin wa lam ya'malha kutibat lahu hasanah. Wa fi hadithi Abdillah bin Amr, man kanatid dunya niyyatahu, ja'alallahu faqrahu baina ainaihi wa faraqaha arghaba ma yakunu fiha. Wa man takunil akhiratu niyyatahu, ja'alallahu ta'ala ghinahu fi qalbih, wa jama'a alaihi dai'atahu wa faraqaha azhada ma yakunu fiha. Wa bi hadithi Ummi Salamah anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam zakara jaisan yukhsafu bihim bil baida. Faqultu, ya Rasulullah, yakunu fihim al mukrahu wal ajir. Faqala, yuhsyaruna ala niyatihim. Wa qala Umar radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innama yaqtatilul muqtatilun ala niyat, ila akhir. Makna daripada kalam Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih, telah mendatang dalam hadis-hadis yang banyak. Di antaranya, man hamma bihasanati wa lam ya'malha kutibat lahu hasanah. Artinya, barang siapa bercita-cita dengan suatu kebaikan dan ia tidak mengamalkannya, niscaya ditulis baginya satu kebaikan. Nah, maksud daripada ini hadis adalah orang-orang yang sudah membulatkan tekadnya. Hatinya sudah bulat, sudah mantap untuk berbuat satu kebajikan. Namun karena ada sesuatu halangan yang kada bisa dihindari, sehingga dia tidak sempat atau tidak jadi melakukan apa yang diniatkannya atau dicita-citakannya itu, maka dia mendapat satu kebaikan, satu pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini salah satu di antara keutamaan niat seseorang. Dalam hadis Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu disebutkan, "Man kanatid dunya niyyatahu, ja'alallahu faqrahu baina ainaihi, wa faraqaha arghaba ma yakunu fiha. Wa man takunil akhiratu niyyatahu, ja'alallahu ta'ala ghinahu fi qalbih, wa jama'a alaihi dai'atahu, wa faraqaha azhada ma yakunu fiha." Artinya, barang siapa yang dunia itu menjadi niatnya, niscaya Allah menjadikan kepakirannya di hadapannya, dan ia berpisah akan dunia dalam keadaan paling gemar sesuatu yang ia padanya. Dan barang siapa yang akhirat menjadi niatnya, niscaya Allah menjadikan kekayaan di dalam hatinya, dan Allah menghimpunkan baginya mata bendanya, dan ia berpisah akan dunia dalam keadaan paling zuhud yang ada padanya. Maksud ini hadis, seseorang berusaha, bekerja, niatnya itu untuk mencari dunia, untuk mengumpulkan dunia. Lalu dia berusaha dengan niat supaya bisi rumah kaya urang, supaya bisi kendaraan kaya urang, bisi ternak macam urang, bisi toko macam urang. Niatnya dunia. Lalu dia berusaha, bekerja. Nah, karena niatnya dunia tadi, Allah jadikan kepakiran itu di hadapannya. Artinya apa? Orang tersebut kada akan pernah merasa puas dengan apa yang dicapainya. Selalu merasa kurang. Selalu merasa kurang. Dan Allah matikan dia dalam keadaan dia sangat cinta kepada dunia itu. Nah, ini orang-orang yang bekerja, orang-orang yang berusaha dengan tujuan adalah dunia. Bagawi, mengapakah? Tujuan handak beisi rumah kaya urang, handak beisi kendaraan kaya urang, handak beisi macam-macam perhiasan kaya urang, handak nukar baju nang baik-baik kaya urang. Nah, itu ngarannya tujuannya mencari duit untuk dunia. Dihukum oleh Allah, pertama, hidup selalu fakir. Hatinya selalu kada pernah merasa kaya. Dan mati dalam keadaan sangat cinta kepada dunia. Ini mati nang paling sakit ngarannya. Jadi kematian itu, sakitnya orang mati itu adalah lebih banyak sakitnya kepada sakit batin. Sakit ruhani. Sakit hati. Kalau sakit awak, itu masih kada seberapa. Kalau orang sakit awak tuh masih bisa tatawa. Tapi kalau orang sakit hati, tatawa gin kaya manangis inya. Nah, orang nang mati itu kebanyakan sakit itu sakit hati. Kenapa sakit hati? Karena dia berpisah lawan orang-orang dengan benda-benda yang dia sangat cinta. Nah, di situ sakitnya kematian. Sakitnya kematian di situ. Jadi orang-orang nang berusaha, bekerja dengan tujuan dunia tadi, matinya sakitnya luar biasa. Kita bayangakan, kita beisi rumah, kita beisi kendaraan, kita beisi kebun, kita beisi toko, kita banyak beisi perhiasan. Nah, kemudian satu saat nanti kita akan dipisahkan Tuhan dengan itu. Rumah nang bagus sudah kada jadi ampun kita lagi. Kendaraan nang ada bukan ampun kita lagi. Kabun nang banyak bukan ampun kita lagi. Toko nang banyak bukan ampun kita. Perhiasan nang banyak bukan ampun kita. Jabatan nang ada ditinggalkan. Nah, bayangkan kaya apa sakitnya hati kita. Orang umpamanya jadi camat, bisi rumah ada, kendaraan ada, toko ada, kebun ada, camat lagi. Diampihi orang jadi camat, sakit hati. Diampihi orang jadi camat bakakajutan, sakit hati. Kanapa? Jadi camat diampihi. Sakit hati berpisah dengan jabatan. Padahal rumah masih ada, kebun masih ada, toko masih ada, perhiasan masih ada, sapi kambing masih ada beisi. Hanya sebuting diambil Tuhan sudah sakit hati. Nah, orang banyak beisi harta, rumah terbakar, motor terbalik, bahumaan berhasil, sakit hati luar biasa. Padahal kambing hadangan banyak lagi beisi. Tapi sudah sakit hati. Nah, kematian itu memisahkan semuaan. Semua yang dicintai hilang. Nah, orang-orang yang apa niatnya berusaha untuk dunia tadi, dia mati dalam keadaan bersangatan cinta kepada dunia itu. Bukan main sakitnya. Bukan main sakitnya. Nah, lalu sambungan hadis ini, siapa-siapa yang adalah niatnya itu akhirat. Niatnya akhirat. Itu Allah jadikan kekayaan dalam hatinya. Dan Allah himpunkan mata bendanya. Dan Allah matikan dia dalam keadaan sedikit pun tidak ada cinta kepada dunia. Nyaman matinya tuh. Nyaman matinya. Orang berusaha, bekerja, niatnya supaya kawa naik haji. Nah, berarti ini niat untuk akhirat. Inya bekerja, berusaha dengan niat supaya bisa menafkahi anak bininya. Nah, ini niat akhirat. Orang berusaha bekerja supaya bisa berbuat baik kepada keluarga, sosial, bersedekah. Orang berusaha dengan niat supaya bisa membantu fakir miskin. Nah, ini niat benang baik. Bila kita berusaha niatnya seperti itu, Allah berikan kekayaan dalam hati kita. Hati kita akan merasa kaya dengan apa yang diberikan Allah. Hati kita akan merasa puas dengan apa yang diberikan Allah. Dan kita mati dalam keadaan sangat zuhud, sangat tidak cinta kepada dunia. Kita bisi sandal lima, ampat nang kada kita sayangi, buang pael di pelatar, sebuting nang disayangi. Nah, ampat nitu hilang, kada apa-apa ya kita. Ampat tuh hilang, tapi kita kada sayang lawan sandal nitu, sakitlah hati, kada apa-apa. Kenapa? Karena kita zuhud dengan sandal itu. Kita zuhud dengan sandal itu, hilang keempatnya, ya tuh kada apa-apa. Nah, kaitulah orang-orang nang berusaha dengan niat akhirat, dia mati dalam keadaan sedikit pun hatinya tidak ada mencintai dunia. Hati matinya lalu nyaman. Nah, wa faraqaha azhada ma yakunu fiha. Dalam hadis Ummi Salamah radhiyallahu anha, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentara di mana padang pasir menenggelamkan mereka. Lalu saya bertanya, ujar Ummi Salamah, "Ya Rasulullah, di antara mereka ada orang yang dipaksa dan ada orang yang menjadi buruh." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yuhsyaruna ala niyatihim," artinya mereka dihalau menurut niat mereka. Ini ada pasukan perang, hendak menyerang sesuatu daerah. Sampai di tanah lapang, ditenggelamkan Allah. Maka di tanah lapang itu banyak manusia-manusia lain nang kada tentara, umpat jua tenggelam. Nah, kaya apa mereka nitu? Lalu jar Nabi, nanti mereka dibangkit Allah sesuai dengan niat-niat mereka itu. Umar radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama yaqtatilul muqtatilun 'alan niyat." Artinya, sesungguhnya orang-orang yang berperang itu berperang menurut niat mereka. Belum tentu orang yang perang sabilillah itu baik. Tergantung niat mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idzal taqas saffani nazalatil malaikatu taktubul khalqa ala maratibihim. Fulanun yuqatilu lid dunya, fulanun yuqatilu hamiyah, fulanun yuqatilu asabiyah. Ala fala taqulu fulanun qutila fi sabilillah, Faman qatala litakuna kalimatullah hiyal ulya fahuwa fi sabilillah. Artinya, apabila dua barisan perang bertemu, Islam lawan kafir, dua pasukan bertemu, maka malaikat turun untuk menulis manusia menurut tingkatan mereka. Si Pulan berperang karena dunia. Si Pulan tu umpat berperang untuk mencari harta pampasan perang. Walaupun inya mati dibunuh orang kafir, ini orang kada sabilillah. Si Pulan berperang karena marah. Aku saling sarikan lawan si Pulan, lawan si Pulan nitu nah, lawan si kafir nitu. Handak membunuh kada wani, rahatan berperang pas betamuan nih. Nah, balas dendam. Si Pulan berperang karena fanatik golongan, kabilah-kabilah, suku-suku. Ingatlah, janganlah kamu berkata, "Si Pulan terbunuh fi sabilillah." Maka barang siapa berperang agar agama Allah itu paling tinggi, maka ia di jalan Allah. Jadi kita jangan handak mengatakan si Pulan, si Pulan itu adalah fi sabilillah. Orang nang sabilillah itu orang yang berperang dengan tujuan meninggikan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sesuai dengan hadis yang dahulu bahwa Allah tidak memandang kepada rupa kalian, Allah tidak memandang kepada kekuatan kalian, tapi Allah memandang kepada qulubikum wa amalikum. Allah memandang kepada amal, pada niat hati kamu dan amal kamu. Jadi hati dipandang Allah dahulu. Bila niatnya bagus, hanyar selanjutnya Allah menilai amal perbuatannya. Dari Jabir radhiyallahu anhu, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau bersabda, "Yub'atsu kullu 'abdin 'ala ma mata alaih." Artinya, setiap hamba dibangkitkan menurut apa yang ia meninggal dunia atasnya. Napa niatnya? Dalam hadis Al-Ahnaf dari Abi Bakrah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idzal taqal muslimani bisayfaihima, fal qatilu wal maqtulu finnar." Qila, "Ya Rasulullah, hadzal qatilu, fama balul maqtul?" Qala, "Li'annahu arada qatla sahibih." Artinya, apabila dua orang muslim bertemu dengan pedang keduanya, sama pada orang Islam bakalahi, bepedang kedua-duanya, belading kedua-duanya, maka yang membunuh dan yang dibunuh berada di neraka kedua-duanya. Nang dibunuh masuk neraka, nang membunuh pun masuk neraka jua. Ditanyakan, "Wahai Rasulullah, ini yang membunuh masuk neraka, kan wajar aja membunuh. Wajar membunuh masuk neraka. Maka bagaimana keadaan orang yang dibunuh masuk neraka? Kenapa yang dibunuh masuk neraka jua?" Beliau bersabda, "Karena ia berkehendak membunuh temannya." Tapi terdahulu orang. Nah, jadi nang saikung itu masuk neraka karena amal perbuatannya, nang saikung masuk neraka karena niatnya. Karena niatnya. Dalam hadis Abu Hurairah disebutkan, "Man tazawwaja imra'atan ala sadaqin wa huwa la yanwi ada'ahu, fahuwa zanin. Wa man iddana dainan wa huwa la yanwi qada'ahu, fahuwa sariqun." Artinya, barang siapa mengawini perempuan atas mas kawin, padahal ia tidak berniat membayarnya, maka ia adalah orang yang berzina. Orang jujuran bahutang. Boleh aja jujuran tuh bahutang, kada jadi masalah. Makanya rancak jar pengulu 10.000 rupiah tunai jar. Itu kuntan artinya. Bila kada disebut tunainya itu boleh aja 2 tahun hanyar dibayari. Ulun terima menikahi Pulanah binti Pulan dengan mahar 10.000 rupiah. Kadada tunainya, kaina gin bayar kada apa-apa jua. Tapi bila jar pangulu babuat tunai, nah imbah itu bayar ya lagi. Nah, orang mengawini perempuan ini dengan niat pacang kada bayar jujuran. Baniat sudah bahutang, pacang kada dibayari. Maka dia hukumnya berzina dengan perempuan itu. Nang laki-lakinya. Kenapa? Karena niatnya. Padahal baakad nikah, basaksi, bapangulu, baaruhan. Cuma karena niatnya pacang kada bayar jujuran, dihukumkan sebagai zina. Dan barang siapa berhutang suatu hutang sedangkan ia tidak berniat melunasi hutangnya, maka ia adalah pencuri. Bahutang, di hati sudah berniat pacang kada bayar. Nah, itu dicatat oleh Allah sebagai pencuri. Tapi barang siapa berhutang dengan niat membayarnya, nah, Allah akan membantu membayarnya. Bila kada tabayar dalam dunia, di akhirat kena Allah akan membayarkannya. Nah, itu orang berhutang, tapi niatnya baik, bujur-bujur handak membayari kena. Kada tabayari, kada nang dibayarakan, mati, Allah kena membayarinya. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tatayyaba lillahi ta'ala jaa yaumal qiyamah wa rihuhu atyabu minal miski. Wa man tatayyaba li ghairillah jaa yaumal qiyamah wa rihuhu antanu minal jifah." Artinya, barang siapa memakai minyak harum karena Allah, maka ia kelak datang pada hari kiamat di mana baunya lebih harum daripada misik, daripada kasturi. Dan barang siapa memakai minyak harum karena selain Allah, maka ia kelak datang pada hari kiamat di mana baunya lebih busuk daripada bangkai. Ini minyak harum mesti berniat jua. Minyak harum perkara nang mubah pada dasarnya. Perkara yang dibolehkan itu pada dasarnya. Dalam kitab Qutul Qulub disebutkan demikian, bahwa minyak harum itu adalah perkara yang mubah pada dasarnya. Nah, lalu tergantung niat kita. Niat kita baik, dia akan membawa pahala. Niat kita kada baik, dia akan membawa kepada dosa. Dalam kitab Manhajus Sawi dijelaskan bahwa kalau kita berminyak harum, supaya kita banyak mendapat pahala dengan berminyak harum itu, maka diperlukan beberapa niat nang baik. Supaya pahala dan di akhirat kita bau harum lebih daripada bau harumnya kasturi. Yang pertama, kita berniat berminyak harum itu ittiba sunnatir Rasul, mengikuti sunnah Rasul. Rasulullah katuju sidin berminyak harum. Jadi aku katuju jua. Nang kedua, tujuan berminyak harum itu tarwihu man jalasa indah. Tarwihu man jalasa indah, berminyak harum tujuannya menyenangkan orang-orang nang duduk di sampingku. Kan nyaman di higa duduk harum, berminyak harum. Jadi tujuan kita berminyak harum supaya nang di higa aku nini nyaman. Minyak harumnya pilih nang nyaman jua baunya. Tarwihu man jalasa indah. Nang ketiga, tujuan berminyak harum itu adalah daf'ur rawaihil karihah al mu'dhiyah lil ghair. Aku berminyak harum ini tujuannya adalah menghilangkan bau nang kada nyaman, nang bisa mengganggu orang lain. Kita berminyak harum, sebelah nyubalah kada, apa jua. Nah, jadi kita berminyak harum ini tujuannya supaya menghilangkan bau nang kada nyaman, nang mengganggu orang lain. Kan ada hadis Nabi yang mengatakan, jar Nabi, orang-orang nang makan bawang mantah nitu jangan umpat berjamaah di masjid kami. Kenapa? Bau awaknya mengganggu orang di sekitarnya. Nah, jadi aku berminyak harum ini tujuannya untuk menghilangkan bau nang kada nyaman. Nang keempat, berminyak harum itu tujuannya adalah hasmu babil ghibah. Hasmu babil ghibah artinya apa? Menutup pintu gibah. Kena mun kita kada berminyak harum, sambat urang, "Buh, nanti bau banar katiak." Nah, lalu jadi dosa orang menggibah seorang. Karena apa? Karena seorang kada berharum-harum. Nah, jadi baharum-harum itu termasuk tuh niatnya adalah untuk menutup pintu gibah. Mau gibah orang jadi berdosa gara-gara kita. Nang kalima, tujuan berminyak harum tu ziyadatul aqli, menambah akal. Jar Imam Syafi'i, "Man taba rihuhu zada aqluhu." Orang nang selalu harum baunya, selalu bertambah akalnya. Jadi bila kita berminyak harum niatnya lima macam itu, lima macam dapat pahala. Nah, lima macam dapat pahala. Adapun asar-asarnya, di antaranya Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu berkata, paling afdal amal perbuatan adalah menunaikan apa yang diwajibkan oleh Allah. Itu paling afdal sudah. Paling afdal ibadah menunaikan yang diwajibkan Allah. Bila kita melalaikan nang diwajibkan Allah, tapi kita katuju manggawi nang sunat, berarti itu ngarannya kada ikhlas. Itu ngarannya karena syaitan atau karena nafsu. Ini nang wajib nih ada kada biris lagi, tapi nang sunat katuju manggawi. Allah kada menerima. Kenapa? Karena orang ini pasti ada untingan. Amunnya bujur-bujur karena Allah, nang wajib dahuluakan. Nah, kuitan saurang miskin, pakir, kada diberi duit, kawan diberi duit, itu kada bujur ngarannya. Nang wajib ada. Paling afdal amal perbuatan adalah menunaikan apa yang diwajibkan oleh Allah. Sama nang kaya bini-bini lawan laki. Lawan laki kada bagus kalakuan, lawan laki kada baharum-harum, kada babarasih, sudah ka urang lain baharum-harum, babarasih, lamah lembut kalakuan, ni kada bujur bini-bininya. Kada bujur nitu. Bila sudah lawan urang, bah, baik kalakuan, lamah lembut, tutur kata. Lawan laki maka. Nah, padahal nang wajib itu lamah lembut lawan laki. Lawan urang nitu kasar, kada jadi masalah, disuruh. Kan disuruh tuh bini-bini kasar dengan laki-laki nang bukan mahram itu. Minta paling lawan laki kasar, lawan urang lamah lembut. Ini perempuan nang kada jujur ngarannya. Paling afdal amal itu adalah menunaikan apa yang diwajibkan oleh Allah. Nang wajib sudah biris, nah, nang lain-lain, nang sunat. Wara daripada apa yang diharamkan Allah Ta'ala, nomor duanya, menjauhi yang diharamkan Allah. Yang ketiga, dan benarnya niat pada apa yang ada di sisi Allah. Laksanakan apa yang dipardukan Allah, jauhi apa yang dilarang Allah, bujurkan niat. Banyak orang yang berbuat yang diwajibkan Allah, tapi niatnya kada bujur. Ada orang nang wara menjauhi yang diharamkan Allah, tapi tujuannya supaya dipuji orang, niatnya kada bujur. Salim bin Abdullah menulis surat kepada Umar bin Abdul Aziz, "Ketahuilah bahwa pertolongan Allah Ta'ala terhadap hamba itu menurut kadar niatnya. Maka barang siapa sempurna niatnya, niscaya sempurna pertolongan Allah kepadanya." Aku berusaha, niatku supaya kawa naik haji. Ditolong Allah. Seapa besarnya niat kita, seapa besarnya durungan kita, ditolong oleh Allah. Dan barang siapa kurang niatnya, bebaya ada niat, niscaya kurang pertolongan Allah kepadanya menurut kadarnya juga. Sebagian orang salaf berkata, banyak perbuatan yang kecil yang dibesarkan oleh niat. Dan banyak amal perbuatan yang besar yang dikecilkan oleh niat. Perbuatan itu besar, cuma pahalanya halus karena niatnya halus. Ada amal perbuatan inting tapi niatnya besar, dibesarkan oleh Allah. Macam minyak harum tadi, inting aja culitan sekali samprut. Inting. Tapi niatnya macam-macam. Mencontoh Rasulullah katuju baharum-harum, menyenangkan orang yang duduk di sampingku, menambah akalku, menutup pintu gibah orang, macam-macam niatnya, jadi ganal pahalanya. Nah, perbuatan nang besar karena niatnya halus, jadi halus. Naik haji itu ganal perbuatannya. Dan pahalanya pun saling ganalan naik haji, surga jaminannya. Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Haji mabrur tidak ada balasan kecuali surga. Nah, ganal banar haji itu nilainya. Tapi haji inya ini bercampur niatnya. Naik haji. Handak naik haji, membawa ruko ada jua, saling berjual di situ. Membawa jamu-jamu ada jua. Membawa obat KB ada jua. Di situ payu. Macam-macam bisnis dibawai. Lalu haji jadi halus setinggal. Dikecilkan oleh niatnya. Jadi mun haji, haji aja malulu, jangan dicampur membawa ruko macam-macam itu. Banyak perbuatan yang kecil yang disebabkan oleh niat dan banyak amal perbuatan yang besar yang dikecilkan oleh niat. Baca salawat, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Sedikit saja. Tapi kalau niat kita bagus, niat kita besar, menjadi besar. Ada orang bersalawat umpatan aja, berniat kada, apa kada. Itu halus nilainya. Tapi kalau kita bersalawat itu walaupun sakali salawat, cuma niatnya pertama menjunjung perintah Allah. Dalam Al-Quran Allah menyuruh bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kedua, aku bersalawat ini tujuannya karena aku cinta kepada beliau. Walaupun hati kita kurang cinta, akan ditambah Allah kecintaan. Yang ketiga, aku bersalawat ini karena syauqan ilaih, karena aku rindu kepada beliau. Walaupun kita kurang rindu, akan ditambah Allah kerinduan kepada Nabi. Yang keempat, niat kita untuk membesarkan haknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kelima, tujuannya karena membesarkan, karena cinta kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi Niatnya ganal. Kaya duit salambar cuma 100 ribu. Ganal nilainya. Daud At-Ta'i berkata, orang baik itu himmahnya adalah takwa. Maka jikalau semua anggota tubuhnya bergantung dengan dunia, niscaya niatnya mengembalikannya pada suatu hari kepada niat yang baik. Dan demikian pula orang yang jahil itu, orang yang tidak belajar itu, yang tidak mengetahui itu, dengan kebalikan demikian. Orang yang baik, orang yang takwa, orang yang berilmu, walaupun dia hidup di lingkungan harta, tapi satu hari karena niatnya baik, dia akan kembali kepada baik. Nah, orang yang baik, yang takwa, karena niatnya baik, walaupun hidupnya sekarang dalam lingkungan dunia, hidup dalam lingkungan harta, tapi satu hari dia akan kembali. Kenapa? Karena dia punya niat yang baik. Nah, orang nang kada tahu, orang nang kada mengerti, nang jahil, walaupun dia hidup dalam lingkungan agama, hidup selalu di pengajian, tapi akhirnya satu hari dia akan kembali kepada dunia. Dan demikian pula orang yang jahil itu dengan kebalikan demikian. As-Sauri berkata, mereka mempelajari niat amal perbuatan sebagaimana mereka mempelajari amal perbuatan. Handak bedagang, betakun kaya apa cara bedagang. Oh, cara bedagang itu ada akadnya, ada ininya, ada itunya. Itu belajar cara bedagang. Dan mereka pun belajar kaya apa cara niatnya bedagang itu. Handak makan, kaya apa makan nang baik, apa niatnya makan itu. Handak guring, apa niatnya guring itu. Handak kawin, apa niatnya kawin. Samuaan betakun belajar tentang niatnya. Nah, itu orang-orang dahulu. Mereka mempelajari niat amal perbuatan sebagaimana mereka mempelajari amal perbuatan. Sebagian ulama berkata, carilah niat bagi amal perbuatan sebelum amal perbuatan. Sebelum handak manggawi sesuatu, cari niatnya dulu. Handak apa-apa, handak ke mana-mana, niatnya dulu. Napa niatnya? Carilah niat bagi amal perbuatan sebelum amal perbuatan. Dan selama kamu terus-menerus berniat kebaikan, maka kamu dalam kebaikan. Kita duduk di masjid jam 5 kamarian. Duduk di masjid. Kenapa duduk di masjid? Niatnya menunggu maghrib. Menunggu maghrib niatnya. Duduk di masjid. Mana taguringan duduknya. Tapi niatnya menunggu maghrib. Nah, mulai pukul 5 sampai maghrib, ia dicatat Allah sebagai orang yang selalu sembahyang maghrib. Selalu kebaikan. Karena niatnya tadi. Dan selama kamu terus-menerus berniat kebaikan, maka kamu dalam kebaikan. Sama orang nang menunda pembayaran hutang karena orangnya kada mampu. Kan disebutkan dalam kitab nang dahulu, dijelaskan bahwa kalau kita menagih hutang, hutangnya berapa? 10.000 rupiah. Ditagih, jarnya kada kawa bayar, nah kada baduit lagi. Ayo ha, kena bila ada bayari, bulik. Berapa hari inya belum bayar? Nah, setiap hari kita dihukumkan bersedekah 10.000 rupiah. Kenapa? Karena niat kita memberi kemudahan, keringanan kepada orang untuk membayar hutang kepada kita. Sebagian murid berkeliling kepada para ulama seraya berkata, sebagian murid berkeliling kepada para ulama seraya berkata, siapa yang menunjukkan aku kepada suatu amal perbuatan yang senantiasa saya melakukannya karena Allah Ta'ala. Orang ini mencari ilmu. Ilmu nang dicari apa ilmunya? Kayak apa supaya beramal tuh karena Allah terus. Mencari ilmu itu nang dicari. Keliling ke mana-mana. Mencari satu amal perbuatan yang senantiasa saya melakukannya karena Allah Ta'ala. Sesungguhnya saya tidak suka bahwa datang sesaat dalam malam atau siang kepadaku, melainkan saya adalah salah seorang dari orang yang melakukan amal karena Allah. Aku kada hakun dalam sehari semalaman ni ada amal nang kada karena Allah. Maka dikatakan kepadanya, kamu telah mendapatkan hajatmu. Maka lakukanlah kebaikan menurut kemampuanmu. Lalu apabila kamu lemah atau meninggalkannya, maka bercita-citalah dengan melakukan kebaikan itu. Karena sesungguhnya orang yang bercita-cita dengan melakukan kebaikan itu seperti orang yang melakukannya. Sembahyang serakaat, dua rakaat, enam rakaat, 10 rakaat, lapah. Lapah sudah 10 rakaat sembahyang, istirahat. Istirahat, nginum, duduk, beruku, umpamanya. Menghilangkan lapah. Kena tuntung lapah, kena sambung pulang ke rakaat berikutnya. Nah, selama istirahat itu dihitung tetap sembahyang. Kenapa? Karena kita mencari tenaga untuk melakukan sembahyang yang berikutnya. Itu niat artinya. Baca Quran malam hari, baca Quran. Ngantuk sudah mata. Mengantuk mata, bawa guring dulu. Kena membangun sambung pulang. Guring. Guring 3 jam. Bangun, baca pulang Quran. Nah, selama guring 3 jam tadi kita dicatat orang yang baca Al-Quran. Baca Al-Quran. Kenapa? Karena niat kita guring itu adalah untuk memperkuat tenaga, menambah tenaga supaya bisa selanjutnya membaca Al-Quran. Nah, jadi amun kita bisa memainkan niat ini, kadada hari, kadada saat nang kadada ibadah dilakukan. Selalu ibadah atau yang bernilai dengan nilai ibadah. Nilai ibadah. Baca salawat 100 kali, tapi kadada niat napa-napa. Umpatan aja, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli alaihi wasallim. Berapa kali membaca? 100 kali. Orang sekali aja baca salawat, tapi niat pun orang ganal. Nah, niat orang bagus, sakali aja baca salawat. Kalah beratus-ratus kali nang niatnya kada jelas tadi. Begitu pula sebagian orang salaf berkata, sesungguhnya kenikmatan Allah atasmu itu lebih banyak daripada kamu menghitungnya. Kada kawa menghitung nikmat Allah, kada kehitungan sudah. Dan sesungguhnya dosa-dosa itu lebih tersembunyi daripada kamu mengetahuinya. Kalau kita menghitung dosa, kada kehitungan jua. Tetapi pagi-pagilah kamu menjadi orang yang bertobat, dan sore-sorelah kamu menjadi orang yang bertobat, niscaya diampuni bagimu dosa-dosa yang di antara yang demikian. Subuh, tobat kepada Allah kalau ada dosa-dosa malam tadi. Ini sudah baniat kina kamarin, kina aku tobat pulang kalau ada dosa-dosa nang di siang hari. Nah, jadi 24 jam kita selalu orang nang bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena niatnya tadi.